Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nun bida tayo anay Kapitan Enteng. Kuaraw, papanandaan tem kan ni Kapitan. Mapandag pa bakuna. Imbag man ta mabakunaan dan. Wain kagawad. Tapno at da kano proteksyon da. Ni Marituyang, kano nga tamang agpabakuna. Diya ka mo tasan mo't ngagtagtagaray. Oray si ka, saan nakamot akasarsarita? Saan? Manipod ididinilaw ka Dinilaw mo nga. Imbagak lang mo't ngag-face mask. Kahit, Nakaungat mo't kanya kaon. Kat di na kon kasasaaw. ay, oray siyak nga road, di nakasasaaw. Nagapa kayaw. Ideya, naibagaklaan mo ta napuskul tirupa na, tatila daw dawatan na. Gimura mo Talaga mo't napuskul ti rupa na. Manipod iday, di na kon pampansinan. Oray siyak ti umuna makisao kang kuana. Uy, kas dyan na talaga ni Nana Tuyang. Nangato ti pride na. Baybay akon Adama ni Maribanang ako maray. Ay, awan pa'y ti makukwarta may tuya. Kasanong adda kwartam ket di ka mat agtrabaho. Agsao ka manin ako nakaw. Ayun gaya. Nakitam da kapitan ken Maribanang alimabas. Wine, papananda? Mapanda ka no agpabakunan. Aya, Mapantamot agpabakunan ba daw? ay katun na. Numabakunaan da kapitan ken Maribanang, nasken mo't ang mabakunaan da. Ay, managapal ka talaga. Apalam amin adi mangan anaw. Maray, nabakunaan kami iti first dose kan ni Enteng. Ay, ka nasaya at ano kasta maray. Mapan kanumot tanda Marituyang kan pari badong. Sumarunuak daw. Jakla kaya't akagiddan dagita at tao. Di mo kunaan nga aging gaitak at aging gindura kayo pa lang kan ni Marituyang. Sana siyak ti gumurgura maray. Ni Marituyang. Kasta, Kuwan, nangatong amin ti pride na. ay, dayta tinarigat. Nangato a pride. Tatabataong, Nana Tuyang. Agawid kayo ni Jeka Bildatan. Wine ko araw. Itulod kayo, tagawid akmatain. Ay, makaparurod ka talaga ba daw? Apay ay asyak ti kaguram. No saan ka nabakunaan? Basol mo! Kanya basol ka. Naglugan kayo na. Agapa kayo matain. Ay, marurudak ka talaga! Ay, si kalay nga ya. Mas nakarkaro apay Alakit din, naglugan kayo, tanay. Rumabiin. Kunakon kay. Hindi pa'y lang nga mukaw na sa anda ka bakunaan, pare. Da, tapay mo't pare. Adda ka no sakit ka, pare. Kaslaawan mo't makita ka sakit mo. Talagang awan, pare. Di binakunaan da ka kuma. Nakaro nga min ti sakit ko iti bulsa. Ha? Kanser ti bulsa ti sakit ko. Saan kayo pa'y nabakunaan kan ni pari badong? Saan, Maray? Day, apay ngay. Ay na, saan da kamot gayam basta-basta bakunaan no adda makita da sakit mo? Ay wen amare, talaga asaan. Kas kuma iti blood pressure, masapol anormal ti BPM. Nangato ay ati blood pressure mau. Saan mo't Maray? Normal mo. Apay nga raw, asaan da ka abinakunaan? Nangato ka no unay ti pride ko. Anya, Kasapulan ka no abumabapay. Sakbay abakunaan da. na,
Kasano nga raw apababaem dayta, Maray? Abay, ang nakapanimig ka di tataba daw. Problemado ako, araw. Anya ti problema maya. Imbag kumaano makatulong ka. Iba gamlatan barang makatulong Awan makukwartak. Day ti problema. Way, makatulong ka? Matulungan ka Kayat mo ti kwarta. Ipasadam di tricycle ka. Ha? Mabalay? Siyak nga roden ti mangibagbaga. Ay, kit mo na. Siyak man ti mangipasada. Nasolbaran di problema tuya. Addan kwartam. Maadaan tapay laeng. Mapan ko ipasada di tricycle ni Kwaraw. Kayat na. Iso nga rutin ang ibaga kanyak. Mayat. Addan to nga rod igatang ta iti sidaentang. Way, iso nga digo sa kaon. Tamapana kaon. Ayan nga ni Chip Kwaraw, nga may pasada. Apay abirokam ni Kwaraw. Kit adak lang arudan. Ha? Ipasadam ti tricycle na tataba daw? Way, siyak ti mangipasada. Ni Chip ngay? Ginanamit Agasam nga ita. Chip tanod lang arudan. Tricycle driver pa. Sino tinakapila? Siyak Maray! Umay kan, taglugan kan! Ay, sika? Wayne! Aginanapay laing kanaw ni Kwaraw. Aya, sige. Itulod na ko ni Jay Ilay. Nay, angay na inayad ti pa nag-drive mao na yunak ti pasaheg. Ay, agihaman na Maray. Di nga min kwarog ka nagpartak ti pa nagmaneho na. Nangruna dita sa salugan. Pabanerberen na ay di kas taunay. Kas lalo magtutoy pusok. At siya ngay Maray. Ay, awan na pulos dadanagak. Tanainayan ti pa nagmaneho. Una, kastoy tinasayat a driver, Maray. Di pa'y jak kayat kan ni Kwarog. Saan nga agdigdigos? Pada na maalang ni uncle na. Nagang late. Siyak Maray. Sakbay ngagpasada. Agdi ko sakpay. At ito'y pasahek. Agyaman na Maray. Da ito'y tinayon na. Pisaw? Nayunak tupay dayta. Ano ti malakwak. Sige, tay nakgumatangan iti lakop. Maray, awan ti maipabulod ko kan kaaplanggana. Na, kasano nga rod itan ama kalabaak. Amom, no asino ti pagbuludam iti planggana. Asinaw, Maray. Ni Marikwanang. Adda planggana wenno batyana. Uray sa anak ama kalablaba. Nay, saan mo't anaimot ni Marikwanang? Ay, Maray, jak kayat ti bumulod kan kwa na. Adun tumanan ti masasauna. Nay, saan mo't akas taday jay ako marita? Ay, basta, jak kayat. Kaano kayo nga rod nga agsao? Ay, uray sa anan. Waswasan min ti panagkumari may. Ay na, Marituyang. Ibabam ka di ba set dayta pride mo? Ay, baybay am anangataw. Kay, kasano nga rod abakunaan da ka? No na nga tuunay ta pride mo. Ay, anya. Laglagi pa, Mari Masapol abumabaday ta pride mo, tapno mabakunaan kan. Tuya. Addan si daing tangay nyawid ka. Adda na pa sa daam. Una, siyak pa'y tikunam. Kita na ito na pasadaak. Adumat Ay, katu na. Adu Iso atulungan na kamang bilang. Sa kanto aglutaw. Ay, nalaing kamot nga agpasada, badaw. Ay, siyak pa'y. Masolbarin yung problema iti bulsa. Tuya! Kaya nga pabakuna kayo, kundi pare badang Maray. Saan pa'y nga rod amabalain, kapitan? Tanang ato pa'y dayto'y pride ko. Iba ba ma? Nagrigat nga rod mag... Nabakunaan ako, ta normal amin. Nagnormal mo't gaya man ti panunot mao, kapitan. Ay, una. Mayat man no kasta. Malaki di. Agad kayo ngagpabakuna, kundi pare badang. Sige lang tataba daw. Ipasadam lang ti tricycle ka. Mabalin pa'y.
Mabalin lata. Ay, agyaman ako raw. Jak pa'y ngamin masangwa talaga ti agpasada. Masulbaran da ito'y a problema iti bulsa. Sige lang tatabataw. Ipasadam lang ti tricycle kaw. Nay, haddan sa agur-uray ijay pasaheros. Mingka ilo ka na. Sapay ko mataswertik da ito'y abwi na manaw. Kwaraw! Aw, apay ang nagsapa ka anagaway, badaw. Haddan na bati yung babae a pasaheros ko, tuyang. Anya nga'y tinabati na. Bag nga da kwarta na. Nagadaw. Ha? Kita agman. Kita ay. Ha? Nagadong agpaisaw. Kay, anya nga taramidin ta. Kukwatan. Anya. Adong di kwartata. Uray saan kan nga agpasada. Ay, madi ah. Anya amaday. Nasken nga'y sublik da itaw, ijay makin kukwa. Kasano nga'y sublime? Itod ko akin ni kumpare ngayon teng. Tadwa kami amang isublay. Ay sos, kukwatan ko nak mag... Ni, ay di mo agawin na. Kukwatan! Ay, ibatam to yan. Ay saan? Na. Ibatam tayo nakisublay. Hindi ka lang mabain. Saan mo matakukwa? Ah. Saan mo matakwarta? Kaya't mo atagikwain? Ay nasaya at magtain sublime pare. Kapampanaw di babayan ang i-report anat nagtikwarta na. Imay ditoy, paray. Wen, negosyante gayam day jay. Isoya. Iso mutlagayam nga do ti kwarta na. Eh, awagam. Tao may naalaan tibag na. Eh, basta di mo kiniskis sayan ti kwarta. Ay, san, paray. Mabainak mo't amang kisay dayta. Napidot ko lang, Mike. Dayjayan ni Pari Badong, Mare. Agawid hay. Ne, naggapuan na. Naggapumat ije barangay hall. Ay, wen. Napanayin sublitay bag nga ado ti karga na akwarta. Nagadukano nga ron tilinaon na kwarta. Aniya? Ay, maital o ti barangay tayo. Tain subli ni Pari Badong jay napidot na abag nga adda kwarta na. Napanmukit din insubli jay kwarta. Anya nga'y ti kwarta ta ita. Awanag. Nagkunakin ka ngawan. Dayta ngay, Ha? Nangalaam iti dayta a kwarta. Inikanak iti gunguna, yung negosyante. Na, nagsaya at man. Iso nga dalat ta kwartata, tuyang. Bala, itad mo nga rod kanya ka. Nay. Tapay. At mapan ko igatang iti si daun ta. Ija tersina ni Marikwanang, ti kayat ko apaggatangam. Apay nga ijay ngay. Una, tamnoawan makunkuna na. Kumarim ang sa bali may ting kapaggatgatangan. Ay nagap-apa kami nga road. Panawain, tapno may sardeng dayta panagkinon trayaw. Ay nabadong, dinakman isuraw. Kayat mo, ti saan lata ang mabakunan? Ayun anya. Lagi-lagi pa. Nga aging gaan na nga to ti pride mo. Saan da ka abakunaan? Ayun. Mala, tainak nga rudon makikapya kin ni Marikwanang. Ay, nanatuyang. Talaga amaditi na nga to ti pride na. Tamapukawan ka, iti gaganyan. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabali pay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag